Ua ntej kws kuv yuav lug pleev qhov peeb ces kuv muab tug headband no coj lug tso rua kuv cov plaub hau es plaub hau txhaj tsi lug rua ntawm ntsej muag. Dhau le ntawd ces kuv muab tug liquid los yog tug xum eyeliner lug pleev kuv dlaim tawv muag nyob tuaj rua huv sab huv zoo le no. Ua ntej kws kuv yuav muab dlaim eyelid tape los yog dlaim ntaub nplaum nplaum kuv dlaim tawv muag sab saud no ces kuv muab qhov concealer no coj lug pleev ua ntej. Qhov concealer no nws paab tuav cov eyeshadow kws ib plag yuav pleev cov xim moov na, yuav pleev rau ces muab tuav rau kom nws nyob ruaj nyob khov ib nub. Ces tsam no kuv has muab cov dlaim eyelid tape los yog dlaim ntaub nplaum ntawm no coj lug npaj rau. Ces kuv muab glue tso rau tag lawm ces kuv muab tus tais, muab dlaim eyelid tape no tso rau kuv dlaim tawv muag. Ces mej muab plhws le no ces nws muaj glue ces nws yeej nplaum nyob rau hov lawm. Ces kuv tub muaj ob theem tawv muag lawm ntag, tab sis kuv xav kuv ua luj zog ces kuv txhad le muab lug lug ntxiv rau. Lug ib sab tag ces has mam le rov qaab lug lug ib sab tod. Ces thaum ua tau mas qhov muag zoo nkauj kawg le na. Ib plag pleev xim eyeshadow rau tag mas qhov muag zoo nkauj heev le os. Mej sim saib, lug tag lauj ces zoo le no tag. Dhau le ntawd tag ces yog tas tsis nplaum heev no ces mej muab glue ntxiv los yog mej muab plhws rau ua kom nws nyob ruaj nyob khov ces nws kuj tseem nplaum me ntsis rau mej muab ntxuaj ntxuaj rau ua kom nws qhuav. Ces thaum qhuav lauj ces mej muab cov powder, cov moov eyeshadow kws yog xim nqaj na, xim dlawb los tej ntawd na, coj lug pleev rau dlaim eyelid tape nplaum qhov muag ntawm no coj lug muab pleev rau ces ua kom nws txhad le txhob nplaum, nws txhad nyob ruaj nyob khov, ib plag mej pleev mej cov xim txhad nyob. Ces kuv hnav lub tsho ntsuab ces kuv muab xim ntsuab lug pleev ua ntej na. Pleev ces mej muab pleev rau tom ntug zoo le kuv pleev ntawm no hab kuv qha mej no. Mej muab xim ntsuab coj lug pleev rau ob sab. Mej nyam ntsuab ntsuab heev ces mej muab ntau ntau, mej tsis nyam ntau no ces mej muab ib qho nyuag me ais xwb. Tag le ntawd ces kuv muab tug brush no coj lug txhuam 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 rau ua kom nws xim tsis txhob tsaus tsaus heev na yom. Nyob hauv no mas zoo le tsis yog ntsuab tab sis mas yeej yog xim ntsuab na, mej sim saib nws tub ntsuab le no ne. Ces mej muab coj lug pleev rau le no. Ces mej pleev pleev tau lauj ces mej nyam has tas nws nyob sab le caag, mej nyam xim no nyob sab le caag rau mej dlaim tawv muag no ces mej muab tso sab le ntawd, mej sim saib ua tau le no ne. Ces ua tau no tag lauj, mej nyam tas mej muab pleev tau sab lawm no ces mej muab tug brush no rov qab lug muab txhuam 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 rau ua kom cov xim nws sib qhaub no lug nyob ua ke, txhob dlub dlub heev, txhob tuab tuab heev na yom, kom nws nyag nyag xwb na, zoo le qhov ntawm no na. Mej ua dlub lawm los mej ib plag mej muab tug no coj lug txhuam ces nws zoo nkauj los. Dhau ntawd tag ces kuv has muab xim dlaaj le no coj lug tso npu kag xim ntsuab ntawd na. Muab xim dlaaj no tso rau ces muab pleev pleev rau ces ib plag ces muab teg khu me ntsis rau. Xim dlaaj no mas ua tau rau yus ntsoog tshab tshab os, koj saib ib sab ua ib sab tsis ua ces nws txawv dleb heev na. Zoo nkauj kawg li na. Ces pleev tag xim dlaaj rau ob sab lauj, ces mej muab tus liquid eyeliner no coj lug pleev rau sab saum u, dlaim tawv muag saum u na. Mej nyam ua kom nws tus no ntev, tus wing le Meskas has wing no ces mej nyam ntev no ces mej ua khij kom ntev zog rau tom u xwb. Ne, khij tau zoo nkauj li no na, mej nyam luj los mej khij luj, mej nyam miv miv xwb los mej khij miv xwb. Mej sim saib lub qhov muag ua tau zoo nkauj los tag. Ces thaum kws ua tag no ces mej muab tus pencil xim dlub no na, tus eyeliner xum no coj lug khij mej dlaim tawv muag huv qaab zoo li no. Thaum khij no muaj ntsis tshab os, muaj ntsis lug kua muag, tab sis mej ua tag ces mej muab ntxuaj ntxuaj ua kom kua muag qhuav, ces nws kuj zoo nkauj lawm na. Dhau li ntawd ces mej has muab lub pleev pleev plhu no coj lug pleev plhu rau, muab tso rau li zoo li no. Yog mej nyam no ces mej muab tus brush lug txhuam ntxiv rau ua kom nws zoo li mej nyam hab. Mej sim saib mas pleev tag qhov muag ces ua rau yus cov zoo nkauj zog tuaj tag. Ces tag li ntawd ces muab tus nyuag brush no coj lug txhuam cov ci ci na, ci ci rau mej sab plhu na, es thaum luag tej saib mej los pum ib tsum nyuag ci rau hov na, es txhaj zoo nkauj na. Pleev rau lub kauj tsaig hab. Koj seb mej sim saib ntxim hlub kawg tag. Ces dhau ntawd ces mej ho muab tus pas, tus brush li no, concealer, lug pleev li no hab ua kom cov plaub muag los yog cov eyeshadow nws nyob rau sab saud xwb tsis txhob poob rau sab huv, ces nws nyob ruaj nyob khov ua kom nws nyob nyag qhov chaw. Mej sim saib mas, pleev tau zoo nkauj kawg li tag tsam no na. Dlaim eyelid tape no hab los yog dlaim ntaub nplaum no mas zoo kawg nkaus li. Ces mej pleev mej lub pob tsaig no ua kom mej pob tsaig zuj zus na. Muab txhuam txhuam li no, tag tes mej muab qhov ci ci coj lug pleev rau mej tus cag ntswg ua kom nws muaj ib tsum ci ci hab. Pleev tag li ntawd no ces mej muab lub tshuaj no lug tsuag rau mej lub ntsej muag ua kom cov qhob piab los nyob hab ua kom lub ntsej muag ci ci zoo li lub no. Xib zoo nkauj kawg li tag. Ces dhau ntawd ces mej muab mascara, cov mascara no mas mej txhob tso tseg li na. Thaum mej pleev tag mej cov eyeshadow tag, mej tsis muab mascara li no no ces mej lub ntsej muag tsis zoo nkauj hab mej lub qhov muag tsis ntxim hlub os. Mej pleev tag sab saud, mej xav pleev sab huv los mej pleev tau ib yam nkaus hab. Mej sim saib mas pleev tag mej zoo nkauj tshaj nkauj su lawm tag. Nkauj Hmoob mas yeej zoo nkauj tshaj li na, xab mais no na. Mej puas nrug kuv nyam hab os? Ua tsaug mej saib kuv na.